Ah, sekolah. Tu ah, jo anak-anak. Tu ah, main. Awas kanai, awas kanai. Oh, sudah langsung. Itu lah jam berapa dah? 6 bulan lah. 6 bulan lah. Mana? Dari mana? Baru tibo lah tu. Oh, naik bebek tu lah, Dek. Kak Sukun dulu, dulu, pura. Dek, dulu. Iya. Iya, tunggu sebentar. Eh, Den, Den. Wah, maambiak video ah. Nak naik itunyo, nak. Hari ni, dek. Yalah. Naik kudo lah deh. Mama ari mah.